Ada kejadian lucu dugas vaksinasi COVID-19 ané adanga di Gedung Perkasa Raga Garwita Polda Bali, Senin 1 Maret 2021 ibi, sawetara jam 9 semengan. Soalné, salah satu anggota polisi Polda Bali ngeling masih pas lakar mavaksin. Ternyata, ada masih polisiné ané takut kén jaum suntik. Polisiné ané lakar mavaksin ento sesai kaukina Aji Ngurah. Ia salah satu anggota Babin Kamtibmas Polresta Denpasar. Setondén mavaksin, Aji Ngurah bemulai cara ketuk-ketuk bayoné. Sambilanga ngembus seragam, barengan ajak petugas vaksinasi ané nganggo baju APD lengkap nyiapang jaum suntik vaksin. Ia ngenah jaum suntiké, Aji Ngurah ngangsan uyang paling kenehné. Mara lengené gisina ajak petugasé, lakar suntika langsung gampisa ajak Aji Ngurah. Ulesné gerakan refleks limané. Sing ja kéto gén, Aji Ngurah ngeling ulian takut masuntik. Jeg maberiak anaké kedék ingkel-ingkel nepukin unduké ento. Sawitrané Aji Ngurah ané dadi polisi masih kedék ngélkél. Sampé timpalné berusaha nenangang apang ngidang petugas vaksiné nyuntikang vaksin di lengené. Tarik nafas dulu, Pak. Coba ke sana. Gini deh, Pak. Nah, Bapak abang ke sana. Di sini aja. Kayak gini, kayak gini. Gini, gini, balik, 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 balik. Balik, balik. Ada ketenangan. Petugasé sampai ngerayu pang nyak dogén masuntik. Pas ngelén-ngelén to, petugasé langsung nyancepang jaum di lengené. Berhasil masih akhirné mavaksin. Yadiastun Aji masih lek sambilanga ngusap yéh paningalané. Data uli Polda Bali nyambatang, proses vaksinasiné nyiapang sekitar 5.000 dosis vaksin COVID-19. Vaksinasi rencanané lakar duma dadianga dadua palet, ané apalet kabagiang 2.500 vaksin. Tim Bali Express ngelaporang.